Hai guys, kali ini kita akan mencoba membuat video prank. Video prank kali ini, saya mencoba menjadi pocong. Apa reaksi warga? Check it out. Woi, prank, prank, woi. Eh, eh. Eh, lo, prank. Alah. Alah. Prank, prank lah kini, wah. Prank apo dah? Weh, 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 apo? Video dah. Kan gara-gara ni rekor habis dah, dah, wah. Dah, wah, gara dah, weh, weh, video tu kamera dah. Yo, kali dah berapa dah? Video, ah. Kamera dah. Maaf dah, yo. Ah, weh, video je dah. Maaf dah, yo. Ah, itu tu. Why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feel? Gara-gara aku ndak mau gara-gara dia. Maaf, Pak, mangga dinas dah. Ndak baa, Diak. Bisuak bajalan lah diulang-ulang, elok nak, Diak. Ndak. Alah, Diak. Elok pulang, Diak, ah. Yo dah. Awak tu bisa salam tu. Eh, pocong jo baru. Bisa salam. Jadi pocong gini, pocong jo baru. Eh, baa dah ko, dah. Buka lah kostum ko. Yo, dah. Yo, yo. Yo, titi. Yo. Itu. Kama ko, manunggu nak turun.